Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Barcelona, sono bambini, vorrei visitare tutta anche i russi. Vuoi il bingo? Sì. Anche che si sta dando funziona. Toyama nichokoze mpingo chumba cha kikundi changu ndani ya kwambiri nthawi inakwera ija nyonso kumagira ndikapita ndabwera kuno ngati vice president koma ndabwera ngati mzanu amene timadziwana komanso pa munthu palibe vice president siku lote kawabalise mayo Vice President, Luna, AMP, Aficionado, Lagomuno, na also Congo, because today na kwa katika kuti. Kama ni ndimoi, tie kutipangile mzamu. Osa akana kujulikana. Afaka la malalikirani hapa. Mjanga ukaba za mafumu. Ndazo gani barua nayo. Polisi ya serikali kwa moja wa polisi wakatumikazo na kwa waenda hapa pia maswali hapo kwa wao zandiwe tena pesa na how you azmai osavala analipoambia ndio kupeleka kalibera tupende nani ndiye kuwera kwa gari na kwa project ambi taiza mbili andale vile sima uvuta kuti antu waziwe kuti akupelekera ngale kapita kupelekera kuti iye
samalengezese napemba kuti ndikobweresa mwachikulumu kumana kuti yaisa pagulu kona ndiyamba kuti ndapera kulunga tini zanu amene timadziwana manenaso Father kuti Mulungu alowerereke mafuta mwanenapo panogire alowerera mafuta yakupatizwa pasi pakono pabili kyakamu samanu yangana ngombe amando lwakula zimene angafune kulwakula zimene mumbakuma sima wakafune kumbakuma zamafutane nakuliko komatidziwe kunoki sikonse lapansi bali mavuto oopsa. The point is dziko likupita kwawo pamene tikukhala kudandaula osaiwala kuyangana kuti Mulungu akuti chani mpaka yosiriza kuti pamene tikudandaula izi Mulungu akubwera tisakuyale naye komaliza tinalikukwizizana ndiyapembe abale kuno tizipita muzipatala kukaona kulubala chifukwa ukapita kumene kuja ukaona mmene anthu akukhalira kunja kwa chipatala petu ili pakali pano tili mdziko lina. We may not appreciate the problems that other people are facing. Kama ukapita angandani wepeta kwako umazoki kusamali anthu ukama kuwakuti kandi mbiti tizipita. That's why ikakuonwa inyimbo mena maisha yonda kuti chikondi ndipo tiyende mkuwala bebe kuti asakale ya polisi ya mwana ya polisi makale mai mwapasile mai paso ndiza peleke kuno asakala kitetezo ya isaoneke kama kudanda kule
Yes. Mimi nasidona naso. Kumangi shoti. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.